Ebuka, Ebuka, I dey call you. Why have you decided to be the architect of my principality? Ebuka, you have caused me emotional damage. You dey ask me wetin you do, abi? 70 years old man. Ebuka, put hand for your nyash, swear say you no know wetin you do. Swear. This man. You don't know. Okay, make I tell you. Ebuka, I tell you say today na Stone Tochukwu Osefo, AKA John. Today na him birthday. Say he send me money, make I use wish am long life and prosperity. Ebuka, he say make we use that money go flex. Jesus! Ebuka, he say no, make we no use am flex. I know say nothing good dey come out of you. He say no, make we use am flex. Say you go invite babes. And you know say me, I dey like woman well well. Ebuka, you convince me. Two of us go flex. Ebuka, you get mind. I pay for drink wey you drink. The igbo wey you smoke, na me pay. Ebuka, you invite two girls come. You no still tell me. You get mind. You tell me say you no fit carry woman come back for una house. Say your papa dey. Ebuka, I pay for hotel for you. You think say you dey wise? You get mind, you no tell me. I carry that girl come back here. And you know say me, I no sabi sign language. This man. You allow me that I carry deaf and dumb come back. I go take tell am make we do something now. We must learn a lesson. Make I touch am. If I touch am, she go understand, okay? The one wey I touch am no be wetin draw tattoo for my back. The one wey I touch am no be wetin draw tattoo for my back. Oh, mumu no. Okay, make I bear am, make you bear your own. Okay. 70 years old man. See girl wey you give me. And I don pay for everything. Man don dey call, your girl dey call you. Ebuka, make thunder fire you. This man. Ebuka don cut call. Hey! Sorry o, sorry o. Which is very bad. But I no stand, no stand. 'Cause of bitches block my way.